Şehzadeleri şehri Amasya'dayız. 29 Ekim 2021 Cumhuriyetimizin 98. yılının kutlu olsun. Kırmızı gülün alı var, aman aman. Her gün ağlasam da yeri var. Bugün benim efkarım var, aman aman. Ah, bu gönül arzu eder seni yar, seni. Ah, bu gönül arzu eder seni yar, seni.
aman aman. Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Ah bu gönül arzu eder seni seni yar seni. Coğrafyacı Strabon.